Mwe bantu cenjeleni. Cenjeleni elo nokulola bonse, pantu Satana ali nge nkalamo ya nsala. Cenjeleni nge nsoka lokupuka nge nkunda, Yesu ewakatulwilo bulwi. Oh, cenjeleni. Cenjeleni elo nokulola bonse, pantu Satana ali nge nkalamo ya nsala. Cenjeleni nge nsoka lokupuka nge nkunda, Yesu ewakatulwilo bulwi bwesu. Cenjeleni elyo nokulola bonse, pantu kuli nkalamu ilepitana mu ncende shonse mu misumba, ilepita konse. Kanshi ubuteko bupele fipope fyakwendelamo ku mwikashi wa pa calo ekasanswa. Kanshi ubuteko bwa ku mulu butile shininkisheni ukuti mwapepesha no kukonka amafunde Lesa apele Mose ayali pa mabwe yabili. Twilaenda umwasapa mu lubembu, pantu e muli nkalamu eyu mulwani. Twendele umwabuta mu bulungami, e muli uwingatulwilako. Cenjeleni elyo nokulola Mwe bantu cenjeleni. Pantu Satana ali nge nkalamo ya Oh, nsala. cenjeleni. Oh, cenjeleni. Cenjeleni. Umulwani alesabanta, konse alesabanta, kanshi cenjeleni. Mwilisha pa Hebrew 8 verse 7. Mwe balelemba, lembeni amalembelo ayalaleta ubwafya mu kati ka calo. Chapter 8 verse 7, nalafika na pa verse 10 pali amashiwi aya. Verse 7: Pantu icipingo cilya ica ntanshi acibe icabulwa akalema, nga tapafwaikilwe icalenga bubili. Pantu pa kupeela umulandu ku bantu balya aba cipingo atila Shikulu ati, Moneni, inshiku shikesa ilyo nkapila icipingo cipya naba ng'anda ya kwa Israel. Ili lembelo lyalaleta ubwafya mu kati ka calo, elyo eli twabelenga e lyalenga no kupulinta utuma Bible tu New Testament tweka tweka, Old takwaba. Nili kweba ati cakutila bebe abantu ati icipingo ca kale calipwa, babapulintila fye utupingo tupya pakutila balebeba indirectly ukweba ati nomba tekwesha ukusakamana ifya kale. Walikala aufolapo ishati ukwabula itoloshi, balakumona shani? Shati naufwala we wacindama ukwabula itoloshi. Icipingo ca kale e toloshi, icipingo cipya e shati. Ifi fibili fyendela pamo, elyo fyaikatana pamo pa mushipi epo fyaikatana. Mwe babomfi banandi, katubutuke nomba tumone umushila. Sembe nalibikwa pa mishila. Ubukulu bwe lembelo te kulibelenga fye. Ubukulu bwe lembelo kukutuluka, kumfwa ifyo lilepilibula. Ifyo Lesa umwine akwete mu matontonkanyo e fyo nobe wakwata, ninshi washuka. Pantu balitweba muli Busokolo 1 verse 10 ati, Balishuka ababelenga no kumfwa no kucita. Kubelenga fye lelo no kumfwa kukutuluka. Nga mwamona ica muselu caiminina umwashila, uulebelenga eluke. Kanshi kuti ulebelenga nomba tawilwike. Kuno balanda ati uulebelenga afwile ailuka. Kambutuke ulubilo muli aya malembelo. Mwilaba ilembelo ilyalabomfiwa mu nshita shino ni nakileni bakateka, nakileni ishamfumu ishilemuteka. Nomba twamona uku eko bali abashanakile imfumu. Imfumu ileteka nga yatampa ukucingilila bulesa, wiyangalako, wiyangalako. Pantu balanda ati kateka uo Lesa atekapo tabuulile ulupanga ukwipaya abakaele. Kateka uo Lesa atekapo abuulile ulupanga ukwipaya ababi abalelenga abakaele abantungwa ukwikala aba mwenso mwenso, kwikala inkumbabulili. E kateka umutuntulu. Nomba uwakutila abuula icilubi abika mwi lungu lya Dura, elyo ebele bonse mupepe, elyo icilubi tacilanda, tacicita kantu eco abantu bafukamine. Abakutulwike bebele ku cilubi cobe we mfumu, tatwapepeko. Twatasha ili lembelo emo cipingo. 7 verse 15 Icingila mu kanwa tacikowesha, lelo icikowesha cintu icifuma mu kanwa. Icifuma mu kanwa cebo. Nga bamyeba icebo, tamwakalabe, mwakulaibukishako fye. Ifilyo mwalilya mwalilaba nako, teti mwibukishe ne busuma bwa filyo mwalile. Nomba icebo nga bamyeba, cena mukalaibukisha. Kanshi apo cebo e cilenga ukukowesha ifintu. Mu Bena Lebi chapter 11 ukuya panshi verse 1, Lesa acisosa Mose auti, Yonse inama iya maala iishibukula yalikowela. Usose ku bana ba kwa Israele ati, E fyo Yehova asosa. Kanshi nga mwalya inkumba, mwanwa ubwalwa, mwapeepa fwaka, te bwalwa bwabipa, icabifya ubwalwa cebo. Bacakolwa tabakapyane ubufumu bwa mu muulu. Ico cine cebo icakowesha ubwalwa. Nangu ni ba Adamu na Eva tababebele ati icimuti mwalyako e calubana. Babebele ati, Pantu waumfwa kwi shiwi lya mukashi obe, wasuula ishiwi lyandi, e lyo walyako ku muti uo nakubindile, Adamu wakulafwa. Icikepaya abantu miisuula ku cebo ico Lesa alanda. Umulonge tawakowela pa lwa uko, nkumba tayakowela pa lwa iko. Pantu moneni vesi 3 yalanda pa nkumba, vesi 9 yalanda pe sabi lyabula amamba, vesi 29 yalanda pali mulinso, kolokombwa, kolyokolyo, lufwinyemba, inkulumushi. Ifi ne lelo abantu tabalya, bafifumya pi? Bushe kuti walya walya vesi 3 nkumba walya na vesi 9, vesi 29 apali kolokombwa, kolyokolyo na mulinso wakana ukulya, ninshi kuli cimo icilubene? Mwe babomfi banandi, icebo cintu Lesa asosele pa nkumba e cakowesha inkumba. Icingila mu kanwa tacikowesha, nomba icifuma mu kanwa e cebo. Yesu aleeba abaYuda ati, Ne fi fine fyebo mulebeba. Ni mwe mulebakowesha ku fyebo muleeba aba basambi, te filyo iyo napanono. E lyo na kuba apa balelanda tapaali nkumba, baYuda aba teti balye nkumba, paali fye filyo ifyasanguluka e fyo balelandapo apa, tapaali ifyakowela. Nomba Yesu alepilibula ati icebo nga casoswa kuli Lesa cikeminina icituntulu. Icimuti ca kwishiba ubusuma no bubi. Cali fye cimuti nge fitwalo fyonse, tacapusene iyo. Nomba pantu Lesa asosele ati, Nga mwalyako mukafwa, icabikile imfwa mu cimuti cilya cebo. Ilyo balyako, imfwa yatendeka. Kanshi mwe fibusa finandi, ili ilembelo umushila waliko kwishiba ukwebati icebo e cakowesha ifintu. 1 Timothy 5:23 Winwa fye amenshi yeka yeka. Lelo nwako umwangashi unono pa mulandu wa nda yobe, pa mulandu wa mu nda mu mala. Ala bane ninshi bonse mwebo mwalwala fye mu nda, pantu condition bamupelelepo yakweba ati apo mu mala mobe digestion tayaba bwino, ulenwako utumwangashi panono pakutila mu nda digestion ilecita speed up, ilebutukako, wilanwa amenshi yeka yeka. E limo line na John chapter 2 apo Yesu asangwile amenshi yaba wine, abantu banwa basansamuka. Umfweni chapter 40 ukutendeka pa verse 11. Ulukombo lwa kwa Farao lwali mu minwe yandi, nabuula ne myangashi, naikamina na mu lukombo lwa kwa Farao, no kuteka ulukombo mu minwe ya kwa Farao. Muleumfwa ifyo Baibo yalanda? Ilingi line nga twaumfwa ati umwangashi, fwebo tupilibula ati bwalwa. Pa bwinga mu Israel bwali ubwinga ubwa mushilo, icupo ca mushilo. Tabalebikapo ubwalwa ubukola napanono. Mwe bena Zambia ng'umfweni. Ku kupoola amabwe, balebula imyangashi basaba filya tusaba ama orange, elyo batantika ne cintamba apatali. Epo babika ama orange elyo shi babika utubafa nangu fikontena elyo baninika abaice pa mulu balenyantaula elyo uluto luleponena muli fikontena. E mwangashi balebomfya pa bwinga. Na Yesu ilyo alula amenshi yaba wine te bwalwa iyo. Myangashi uluto ukufuma mu fisabwasabwa e luto balebomfya. Kabili apangile iyi waini kwati ni filya apangile icimuno pa nshita ya kulekeleshako iya mweo wakwe. E co abanweneko uwali ne ngulu shafuma, abanweneko impofu amenso yashibulwa, abanweneko uushalefyala bwaisuka ubufyashi. Abantu basansamuka, te kusansamuka kuntu cakolwa asansamuka iyo. Cakolwa tasansamuka, atapilila fye amafya yakwe pa kutila mailo fikamena ifingi, inkongo lyakongwele na malwele yaambwile fyamena nomba ifikulu na malwele. Atampa ukulanguluka, ankana anwa ubwalwa nga nshaile angala na ulya mayo, nomba moneni amafya nakwatamo. Cakolwa tasansamuka, atapilila fye amafya pa kutila yakamene ifikulu ku ntanshi. Kanshi mwe fibusa finandi, umwangashi balebomfya, umwangashi balebomfya, mwangashi uwalefuma ku luto ku fisabwasabwa. 1 Timothy 4 verse 1 to 5, key ili pa verse 5. Icilyo conse, ica, icibumbwa conse cisuma. Nomba verse 5 yalanda amashiwi aya aiti, Pantu cashishiwa ku cebo ca kwa Lesa na ku kupepa. Balepilibula ati icibumbwa icilyo nga caisa ku batetekela, kwishiba namba 1, bushe icebo ca kwa Lesa calandapo shani? E lyo mupepelepo ipepo. Mwibalilapo ukupepelapo ipepo. Vesi 5 yapeela pantu cashishiwa, casuminishiwa ku cebo ca kwa Lesa na ku kupepa. Icebo ca kwa Lesa nga calanda ati nkumba yalikowela, wipepa ipepo. Ipepo lifwile lyalingana ne cebo. E fyo alepilibula 1 Timothy chapter 4 pa verse 5 epali kiwe. Te kweba ati pantu cibumbwa tupokelele abatetekela batetekela icebo ne cilyo balelya bafwile baipusha icebo bushe calandapo shani pa bwalwa. O Yesu, mwe fibusa fnandi, naleipaya isabi mu ma fishing camp apo twaikele abengi, ama shelters, imitanda iingi, insakwe ishingi. Elyo balintemenwe sana cila cungulo. Mudala, so shimikilepo icebo, tuleya mukwipaya isabi. Nga banayo amali twaleliila fye pamo. Elyo bushiku bumo baleta imbowa. Mudala isa kuno so pepe nati bane nalimifundile nati ifi Baibo yalilesha ukulya iyo mudala naiwe pepa ipepo lilasangulula ifintu nati shibateni tupepe elyo napepa nati Lesa umo apatuwa omunga beshibe ati fyalikowela bebili yayayaya kaka mudala walapatuwa omunga bafuminepo fye tababulile ubwali mwe bana bakwa Lesa ng'umfweni teti musangulule ico icebo calanda ati calikowela. Pamo umuntu nga apepa ati, Lesa, ifi ndeya mu kumona girlfriend, ndefwaya amusange tucite nankwe ubucende, ili ipepo te Lesa alaasuka pantu Lesa mu Cebo alilesha ubucende. Take care mwe bana ba kwa Lesa, aya malembelo eyo Satana alabomfya ukulufya abantu. Lesa alanda ukweba ati ababumbile umwaume no mwanakashi efyo ababumbile. Kuno nga kwaba icebo cakwebati abaume bopane na baume banabo, Abakristu nga Shadraki, Misheki na Abednego balaiminina ukutila fwebo twalashala natuupa abanakashi, tatwaupe abaume iyo. Pantu icebo calanda ati ukuupana mwaume no mwanakashi, elyo kuno kwaisa icebo cimbi umwaume ope umwaume munankwe. Tekanyeni muno mu Zambia. Mwalapona ifya kupapa nga tutendeke ukwalula amalembelo ifyo Lesa tayalembele iyo. Yohane ninanda chapter 10 Petero bamupela icimonwa Milimo ya Batumwa 10 verse 1 muye mufike ku 34. Umfweni pa verse 34 Petero efyo akutuluka. Na Petero alyasamwine akanwa ati, Cine cine ninkutuluka ukuti Lesa taba na kapaatulula ka bantu, lelo uwa mu luko lonse uwamutiina no kubomba ubulungami alasekelelwa kuli wene. E iciloto ici Petero akutulukapo. Takutulwike ati lya ifyakowela. Awe, Petero akutuluka ati kanshi ico Lesa acilananga cilya ica makona 4 bantu. Mu calo mu makona 4 umwaba imitundu ne ndimi na bena fyalo abakowela. Nomba iyi nshita ilandwe lifwile lyaya kuli Koneliasi, ku mwina fyalo. Petero abakana amupeela ici ciloto nga alikene ukuya ku bena fyalo pantu abaYuda na bena fyalo tabaleikatana pamo no kukumana pamo. E lyo akutuluka Petro nasumina, mu calo conse mu nko shonse tamwaba umuntu uwasumina Lesa uo Lesa akatamfya na panono. E fyo Petro akutulwike. Petro umwine akutuluka ati te kulya ifyakowela. Webo we o bashalangile iciloto niwe walanda ati kuti walya ifili fyonse. Natotela. Natuyeni pa ntanshi. BaRoma 14 verse 1 ukufika ku verse 5, umo abe ati ubushiku bumo busuma, umwebele ubu bushiku bwacilana no bunankwe. Ni nshiku sha mitebeto. Bambi batemenwe ica Kucilila, Passover, bambi batemenwe Pentekoste umo balelya ifisabo fya ntanshi. Nomba Paulo ebele mwilaseka na cila umo uulya uusunga ubushiku ni kuli Shikulu, elyo uyu na o ni kuli Shikulu eko aliila. Alepilibula ati uusunga ica Kucilila alepilibula ukutila Yesu Kristu e lambo lya pa membu. Uyu uusunga Pentekoste, ifisabo fya ntanshi, alepilibula ati Yesu e cisabo ca ntanshi icabuuka ku bafwa. Bonse meaning mukwete ni Kristu. E co mwilasekana, cila umo ashininkishe ubushiku buntu alesunga ifyo bukwete ukumwafwa muli Kristu. E fyo Paulo alepilibula, talepilibula ukwebati ubushiku ubuli bonse kuti wapepapo. Ubushiku bwa kupepapo, kushinshimuna Lesa, Lisabata. Chapter 2 verse 14, Kolose ukufika ku verse 17, Pantu ili Sabata cinshingwa ca fikesapona. King James yalanda ukwebati Sabbaths, Sabbath days, inshiku sha masabata ya shali finshingwa. Bushe nga balanda icinshingwa ninshi ecingalufya abantu ico? Apali icinshingwa pali icine icaleta icinshingwa. Nga mwamona icinshingwa na molu ninshi balekweba ati pilibuka umone icaleta icinshingwa. Nga wamona icinshingwa na mapindo balekweba ati pilibuka umone mu mulu umone icaleta icinshingwa. Icinshingwa ca coni cipala iconi. Icinshingwa ca muntu cipala umuntu. Icinshingwa ca nama cipala inama no mucila. Nga kwali amasabata ifinshingwa, eko lili ilituntulu iline ilyalenga ifi finshingwa ukubako. Ne li line ni li Lesa alembelwe ku munwe wakwe pa mabwe yabili, Isabata ilya bushiku cinelubali e lituntulu e lyafyala ifinshingwa fyonse ifi. Mwalishuka imwe. Natuyeni pa ntanshi, mwe bana ba mfumu. 12 verse 16, Ubushiku bwa ntanshi bukabe ubwa kutuusha no bwa cinelubali. Elya pa namyebele ukutendeka Passover, babebele ati likabe Lisabata, elyo ku kupwa pa numa ya nshiku 7 likabe Lisabata. Aya masabata ya ntambi aya elyo tayaleisa pa bushiku bumo. Limbi kuti Passover yafikila pali Cibili, bapenda 7 days, iyi ine Cibili yafikapo, ubu ubwakonkapo ubwalenga pali Citatu likabe Lisabata, elyo bapende 7 days no bwalekeleshako bukabe Lisabata. Shaleshinguluka mu nshiku sha mu milungu. Nomba ili Isabata lyena lyaba fye limo, talisa pa bushiku bumbi. Bushiku fye ubo Lesa alibumbilepo ebo lisapo cila nshita. Ishi shalecinjacinja nge fyo icaka kuti caisa pa Monday, caisa pali Citatu, nomba ni 25 December. Natuyeni pa ntanshi abana ba Mfumu. Icipingo ca kale acibula akalema. Lesa nga talandile kabili ubushiku bumbi pa cipingo cipya. Icipingo ca kale mulopa. Nga mwabelenga Ba Hebrew chapter 9 verse 9 ukufika ku verse 10 ati amalambo no mulopa wa malambo tafyalesangulula bakampingu ba bantu. Nomba Yesu aisa no mulopa wakwe, mulopa e cipangano mu mulopa kwa Yesu. Kanshi ekweba ati mu cipingo ca kale abalesekelamo bakankala abakwete amaombe, abakwete imbushi, ena kuti abembuka abulapo ayayebelela. Nomba umupina uushakwete imbushi, ena kwikala fye ifyo fine, takwete apa kubuula. E co Lesa amona ati kwaba akalema pantu abalesekelamo mwi pusukilo bakankala. Kanshi nomba kandeya pa kutila no mupina konse uko ali na o kuti alomba ubwelelo mu mulopa wandi ne mwana wa mpaanga. Akalema kaliko mulopa. Uyu mulopa wa nama tawalesangulula imembu. Nomba umulopa wa kwa Kristu, Kabumba Lesa, wena nga mwasumina, shilafuutwa, nkashipasa shikabuuta tuutu. E ili ilembelo, mwe fibusa finandi. BaRoma 13 natulandapo kale. Aya malembelo nabutukamo ulubilo, ubu e bupilibulo butuntulu. Tucenjele, Petero alanda ati, cenjeleni na malembelo ya kwa Paulo. Ayo abashashangila bapililika ifyo bapililika amalembelo yambi no kubaletela uboni. Filya fine Daniel aebele Nebukadinesa ukutila ukushimbulwa kwa ciloto uku kutuntulu kabili kwa cishinka, na aya malembelo e kushimbulwa kwa yako. Eleleta bwafya mu Zambia pantu Satana kuti ayabomfya. Zambia yaba Christian nation yasanguka fimbi ifyo ishali no kuba. Lesa engatupala mwe babomfi banandi. Uushumfwa mu tunono na mu fingi takomfwe. Kanshi ilelo twabika Zambia icimuti ne mishila twabikako. Takwakabe nangu umo ukesa na amalembelo aya mukalengulula mwe baleumfwa ku Radio Zambia. Imfumu itupale. Amen. Pastor Mpundu Mweshi 09651 77605 097953 5547. Munyina kutikisha umfwa Yesu alekwita ne shiwi lya kupapata akwita sa wingile umfwa Yesu akwita wela fuma kulunkumbwa lwa chalo na ine nalakupo mweo uwa muyayaya inwe nshita we munyina te nshita ya kwangala lolekesha palupanda mona epali umweo umfwa Yesu akwita wela fuma kulunkumbwa lwa chalo na ine nalakupo mweo uwa muyayaya umfwa Yesu akwita wela fuma kulunkumbwa lwa chalo na ine nalakupo mweo uwa muyayaya na ine nalakupo.